Niemand hadi. Minem, minem, minem. Ma olen HP! Jah, me oleme surnud, me oleme põhimõtteliselt surnud. Estonski, sinu alt viimane võimalus. Mis siin Skype'iga juhtus? Nii nüüd rekordib. Jah, me oleme jõudnud suht nagu viimasesse levelisse. Siin ei ole väga palju nagu juhtunud, aga... I need help! Revive'i või? Kus sa oled? Kus sa oled? Ma tulen, ära muretse. Aga ma räägin kohe. Ma coverin sind. Tule. Murra. Ma murran, sa ei näe või? Mul lag on sees. Mul ei ole enam. Okei, tuleb. Ma ei saa seda, see lag on sees. 23 FPS. Okei, ma vajan ema tüüda. Okei, tšau. I'm out. Please! Let me... Nii. I'm out. Aa, need som... Need... Don't mind me. Don't mind me. Need little fuckerid tulevad. Või pisse. I'm going by. Need some help. No. Need some fucking help. Ei, ei. Okei, okei, ma tulen, ma tulen, ma tulen. Mul 9 FPS, come on. Okei, ma tulen, ma tulen. Pattaus FPS, see on sõna. Mul on väga palju abi vaja, mul on 8 HP. Lase mind üles, kobi eest ära. Ui, persi, kui palju neid on. The worst is past. Mille imeline lause just pole. Lauset. Okei. Oi persse, siit ei saa minna. Ma ei ole veel surnud. Kas keegi vajab revive'i? Ei vaja. Ma praegu lihtsalt valan terve salve neid või zombidi peal. Nii. Ausalt. Äri Sirius. Palun. Palun! Oh, kuule, kas sa näed neid hästi palju või? Keda? Zombisid. Jaa, no mis siis on? Muidugi ma näen, ega neid siin vähe ei ole. Ma võrst suren. Fuck this, oh shit. Jah, ma olen suren, ma olen suren, sa pead mind aitama. Siin üle, okei, mind aidata püsti. Nii. Last stand. Go away. Ma vajan abi siin üle, ma olen hullu meelne. Abi! Nice. Come my friend. It's grab hook time. See ei ole mingi fucking grab. Ma olen surnud. Appi, me kõik sureme siin praegu. Yes! Yes! Keegi aitas mind ülesse. Ma olen... Ei, ma ei ole surnud. Kui palju neid üle siin on? Let's do this. Let's go. Please help me up, help me up. Thanks, bro. Oh my god, me lihtsalt praegu save'i miks teis elusid. HP, please. I have no fucking ammo. Oh shit. Minul ka ei ole, ma teen praegu cap... I have fucking... Please. Excuse me, please. But I have to... Kick you. Oh, ma tulen. Okei, tundub, et... I'm running! Kohe tuleb see boss, kohe tuleb see boss, see on vaikus enne tormi praegu. Vertaf, kus kohta ta spawnib? Mis ma võtan? Äkki võtaks shotgun, ei võta. Jaa, ei võta, võta see. Jaa, ma võtan selle. Tule nüüd. Oh, tuleb su tagant, kiiresti jookse. Kas sa ei näe, mida ma teen praegu? Kuradi lipi. Point fuck, okei, jookse. Kas sa vajad revive'i? Okei, ma vajan revive'i. Ma ei vaja revive'i veel. Ta on mingi maamees. Rausna. Okei, ma vajan revive'i. Vajan revive'i. Estonski. Ja Navi Guardian. Oh, kui ta suudab teha! Tule, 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 tule! Tule, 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 tule! Davai, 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 davai! Läheb, läheb! Ma vajan teda tagasi. Okei, ma olen surnud, palun revive. Yes, Navi Guardian tuleb.
Tule, tule siia nurka, vaata! Yes! Kus see tüüp on? Ta on stuck, ta on kinni! Ta on kinni, ta ei saa midagi teha! Tule, praegu võimalus! Yes, me tapsime ta ära! GG! Ma sain viis! Kohe varsti on clear! Aga mul on nii low frame praegu, et okei, nüüd on veid parem. Peris tas fucking zombies. Me tegime ära! Yes! Let's go! GG!